Александр Суворовы номыл училищейы рауагъдонты хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллейы. Кадджын мадзал райдыдта Уӕрӕсейы Федерацийы гимнӕй. Уый фӕстӕ Намысы мемориалыл мадзалы архайджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Фӕсивӕдӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Федералон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къамандыгӕнӕг Сергей Рыжков, Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы разамонӕг Александр Харужий ӕмӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй рауагъдонтӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Таумайты Ирбег. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады номӕй та рауагъдонтӕн фӕсидт булкъон Бетрозты Тотраз. Мадзалы архайдтой ветеранты хӕдзары минӕвӕрттӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Рауагъдонтӕ ам хорз зонындзинӕдтӕ райстой, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, дарддӕр ӕнӕмӕнг хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм куыд бацӕуой ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизой. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны Александр Суворовы номыл училище рауагъта дыууын фараст ахуырдзауы. Уыдонӕй дыууӕ рауагъдоны ахуыры ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй схорзӕхджын кодтой сыгъзӕрин майдантӕй. Дыууын иу адӕймаджы училище каст фесты иттӕг хорз ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Уымӕй уӕлдай ма Уымӕй уӕлдай ма рауагъдонты хсӕн ис спорты дӕсныйӕ дыууӕ кандидаты. Ӕфтӕсмӕ та ис спорты алы хуызты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Рауагъдонтӕ дарддӕр фӕнд кӕнынц хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ. Я очень рад, что закончил училище. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ацы училище каст кӕй фӕдӕн, уый. Ӕнкъарддӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕ уарзон ахуыргӕнӕндон ныууадздзынӕн. Ӕз ӕй алкӕддӕр хъуыды кӕндзынӕн. Училищейы райстон бирӕ зонындзинӕдтӕ, дарддӕр фӕнд кӕнын Мӕскуыйы ӕфсӕддон училищемӕ бацӕуын. Уым дарддӕр мӕ фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕндзынӕн.